Fab Kis kuj ntsoog li peb Hmoob tias xa tus ntsuj plig mus thawj thiab tau. Nws kuj tsis yog tus ntsuj plig xwb, yeej xa tau tej dab qus, dab tshaib, dab nqhis, dab raug nyiaj tib si. Vim Fab Kis muaj ib tug txuj pom xeeb ua tau li no. Tus no ntawd nws muaj peev xwm txuas lus tau mus rau sab ntsuj plig, es nws tham mus mus los los tau. Kuv kawm tau Fab Kis tus txuj ntawd rau kuv tus kheej. Tus pas ces yuav tsum ntse mus saum hoob saud lawm. Tus pas txawj taw ces yog nyob tom no lawm. Nws hais tias nyob qhov no, nyob ntawm tus me nyuam lub raj no lawm. Nyob qhov no, muaj ib yam dab tsi nyob qhov no, nws tseem zaum tsawv qhov no lawm. Nws tias qhov no tsis yog ib tug neeg laus nyob qhov no. Nws tias tsis yog ib tug hluas nyob no thiab. Nws hais rau kuv tias qhov no yog ib tug me nyuam ab, ces yog ib tug baby nyob qhov no. Ces tus me nyuam ab no yog ib tug me nyuam tub.